Ол ити ханна эрэ онно билбэттэр. Ону итини ыллаатахпына ытык сыһа хатыллан олорооччу. Павлович, Леонид Николаевич тустук да быһыытынан, министр да быһыытынан холобура кими кытта хайдах үлэлэһэҕэ диэн туох доверие этэ киниэхэ? О, Леонид Николаевич диэн личность буолла дии. Звезда. Тустарын нар манаан кэтээн, хорҕо сүбэлээн көрбүтүм. Аан дойду студеннарыгар чемпиону буолбута, онно Подольскайга эмиэ перекидка специально баран кыттыбытым. Ону таһынан Кытайга тустарыгар эмиэ. Кини вообще киэргэппэккэ да этэр буоллахха, чахайга не хөп. Үрдэх талааннаах, айылҕаттан талааннаах, способнай оҕо этэ. Ону мин өссө Динамоҕа салайан үлэлии сылдьаммын Аляскаҕа оҕолору иппитим. Онно ити Авиалов уол аҕата тустар этэ, эмиэ кыра оҕо этэ. Уонна Леня Спиридонов басыбыта. Ол онно уже көстөр этэ. Кини хайдах курдук хамсанара, хайдах курдук тустууга киирэрэ, прием оҥороро, арсенал приемов техничный бывает. Тустарын курдук бары туохха барытыгар көрүүтэ барыта киниэнэ өйдөөх инникилээх уонна сайдыылаахтык үлэлээн хамсаан иһэр. Ол иһин кинини хайгыыбын, результат көстөн иһэр. Михаил Дмитриевич Пахов үрдүк тандем үлэлэннэр Красноярскайга результат кэллэ. Ити уже таба хамсааһын үлэ баран иһэрин көрдөрөр. Онтон атын бүтүн республика үрдүнэн үлэтэ хамнаһыттан көрө билэ сылдьаҕыт. Уонна өссө даҕаны кини көрдөрүөҕэ. Кини эдэр кэскиллээх, талааннаах специалист, специалист өссө кини карьерата өссө иннин диэки бар диибин. Покоривший Олимп диэн наһаа үчүгэй көтүү барда. Бу спорду, спорт эйгэтин дьонуттан сэргэтиттэн көбүллэ. Петр Семенович онуттан суруйар эрэ буолбатах, бэйэтэ эмиэ санаалардаах, онуттан бартын тупсарарга идеялардаах. Ол онуттан барыта олоххо киирэриттэн эмиэ соһуйабын. Оннооҕор бу аан дойду тустуутун федерациятыгар бу рейтинговай тустууктарга рейтиннэрин таһааран, ол рейтиннэринэн сетканан араарыахха диэбитэ билигин олоххо киирэн турар. Вот Петр Семенович. Тахсар идеялары этэр диэммин оттон бэйэм сөҕөбүн. Благодарность министра по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия вручается Павлову Петру Семеновичу. Леонид Николаевич, бу дьулурҕан сүбэ сылыгар эн тыл эттиҥ, наҕараада туттардыҥ. Усан Петр Семенович кытта хайдах быһылаахтык министерство үлэлири бэйэҥ хайдах үлэлэһэн? Петр Семенович бэйэтэ фанат, оннуттан бу саха эригэр спорду сайыннарыыга сүҥкэн улахан үлэтин киллэрдэ диэх наада, оннуттан оҥоро сылдьар. Хас биирдии биһиги Сахабыт сирин спордун спортсменнарын сырдатан, ону таһынан бу билигин да буоллар хас даҕаны хаһыакка эрэ буолбакка интернет сайтыгар спорду сырдатан кэпсиир. Оннуттан бу күннэргэ биһиги Забота Арчы диэн кини хаһыат иһинэн тахсар. Олору кытта билигин биһиэтэн соглашение түһэрсэргэ диэн кэпсэтии бара турар. Кини идеята эппитим курдук аан дойдуга тиийэн турар тустуу аан дойдутааҕы федерацията ылынан кинилэр рейтинг нөҥүө бу жеребьевкаҕа кинилэр эмиэ араарталаан дьиҥнээх күүстээҕи быһаарыахха диэн кини туруорсан билигин бу аан дойдуга уонна олимпиадаҕа ол системаны тутуу туһаналлар. Билигин толкуйдаан көрдөххө сүрдээх улахан үлэттэн кэлэр. Холобура Хакай эригэр ханна Дьокуускайга олороммун аан дойду бу үлэтигэр хамнаһыгар бэйэн тохтускалааккын киллэрэрин улахан ситиһии этэ. Леонид Николаевич, хайдах күн аста? Осыанан күн түмүгэр туох аналлыыр үскүллэрий? Ото бүгүн биһиги мин отпуска дьон Олин арый туох диэххэ били бириэмэм элбэх. Күммүт уһаан сырдык баай буолбут биэс ааста. Ол да буоллар сырдык. Үчүгэй баай халлааммыт сылыйан киһи настроениета үчүгэй. Оннуттан туох буллаайы үлэбит хамнаспыт этэргэ дылы им биир отпуска да ыртахпына үлэлии дьыбыт буллаайы. Отпуска да дьыбыт үлэлии дьыбыт. Икки күн буолан баран кэлэбин, им биир үлэбэр киирэбин. Онтон мунньахтыыбын, планерканы ыытабын. Тоҕо этэр биир биһиэхэ үлэбит-хамнаспыт наһаа тэтимнээхтик барар. Ол иһин буоллаҕына барытыгар били отпуска дьаҥын тэйэн хаалбат гына биир бартын в курсе дела диэхтаахын диэн. Оннуттан элбэх быһаарыылаах эмиэ тохтор буолаллар. Ол кэмҥэ салайааччы буоларым быһыытынан бэйэбэр ылабын буоллаа дии. Астан холобура тустууга бу дальневосточный туохпут буолар федеральный округ кыахтыыта буолар. Онно биир дьабын онтон Тарскай кыахтыыта буолуохтаах Сунтаарга ини курдук биир былаанынан үлэ бара турар. Оннуттан Роман Михайлович Дмитриевпут турнира бу чугаһаан эрэр ол тэрээһинигэр эмиэ үлэбит хамнаспыт бара турар диэн этиэҕим баара. Кырдыттан дьарыктанабын диэн күн аайы дьарыктанан да бүтэр дьарыкка хадда бириэмэ булаҕын? Хото күн аайы да дьарыктаныам этэ даҕаны туохпут ити этэрим курдук туохпут тиийбэт бириэмэ тиийбэт буоллаа дии. Ки сарсыарда кэлэн холобура тоҕуска кэлэн баран планеркалыыбыт онтон правительство мунньахтара буолаллар, зампредпут мунньаҕа буолар, бэйэбит иһинээҕи икки мунньах буола даҕаны эбиэт буолаалар. Эбиэт буолаалар, онтон эбиэттэн киһи бэйэбит мунньахпыт турар, онтон эмиэ ханна эрэ атын министерстволары кытта мунньахтыахпытын сөп. Онно икки эмиэ үс мунньах буола да киһи биэс иһин алта буолаалар. Онтон эмиэ холобура бэйэбит испитигэр маннык туохтар тахса тураллар, вопростар быллаайы үлэ хаамыытынан. Ол вопростары быһаарсыы эмиэ киэһэҥҥи эмиэ мунньу планерка курдук оҥоробут күнэ Ол онно холобура эмиэ оҥордохпутуна уже сэттэ чаас, аҕыс чаас буолаалар. Холобура күммүт оннук бүтээлэр. Ол иһин буола дьарыктанарга эмиэ ото киэһэ сылайан халаан, аччыктаан халаан диэкин. Сылайан аччыктаан халаан дьоно аччылла бараат ну дьиэҕэр тиийэн ужиннаан бараһыннаан ду диэн Онно күстэх талыы диэн. Билин дьарыгын оттон бэҕэр анаан булла дии. Билин оннук бээ болла дии. Мин сааһым уже төрдүн түөт болла дии. Төрдүн түөт саастаахпын оны хэринэн били туох диэххэ урут улахан спорка дьоннор уруккуларын курдук ханааннар эчилэллэр булай. Күскэ баҕайар чилэннэр нагрузкаланаллар. Ол онтуттарын игинэн куһаҕан буланнык сыыһа. Киһи этин сиинигэр бээтигэр сөп түбэһэн сааһыгар сөптөөхтүк дьарыктаныахтаах диэн. Туох дьиҥинэн буллаҕына күүскэ эрчиллэр диэн буолбатах, дьиҥинэн буллаҕына киһи систематически дьарыктанар диэн тугунан ол ол наада ханнык баҕарар киһиэхэ. Холобура нэдиэлэҕэ үстэ хайаан даҕаны сүүрэх сүүрдэххинэ көттөххүнэ ол онтуган бытын туһалаах буолар. Оҕолоруҥ улахаттар да уже? Это улахан оҕолорум билин Чурапчыга үөрэнэ сылдьар. Кини сүүрбэт килээх булай. Орто иккис оҕолум буллаҕына 11 класс. 11 класска үөрэнэр, онтон кыыһым буллаҕына 12 саастаах. Это спордунан дьарыктанар буолуохтаахтар. Уолаттар эрчиллибиттэрэ оскуола дьоннор. Эттии ахсыс класска эрчиллибиттэрэ, онтон бырахпыттара дии курдук. Атын эн оҕолоргуттан ирдээбэтиҥ? Аты мин ирдиир да кыаҕым суох, ирдии хатыгын даҕаны. Били хасыр да бараалабын буллаа дии. Хасыр да туран чэйдээн хайаан баран задание биэрэмэн барабыт. Киэһэ хойут кэлэбин аҕыска таҕыска. Ужиннаан баран уже ыйтаҕын үөрэхтэрин хайдах дьарыкка һырыттым да дьаппана. Хыдьыбатах да олохта һырыттым дииллэр. Ону хатаан оннуралаабака буолла. Бүттэ. Маннык оодьу бараан тэйэн-тэйэн хааллым. Аты маннык холобура бэйэҕэр сыал ыйын туруорбатаҕын да оҕолорун эмиэ олимпиада барыктаахтар инди. Улахан спортка дьүл киһи били ыараханын билэр була. Ол хайыы атаабакка да. Чэ для себя чилиннэр диэммэтэх болга дьиттэр отусуна тусунар чилиттэр. Ана дьиттэр. Главное бээлэригэр туһалаах буолун диэн отон. Онтон тустуу диэн тугун билэллэр буо. Оҕо дьэ күрэхтэһэллэр этэ. Там билигин оҕо главное туох буолан доруобуйа буолла дии. Эт сиин өттүнэн сайдыан наада. А так дьигинэн улахан спорду таларга били баҕа наада буолла дии. Вот баҕалаах буолуохтарын наада. Биир дэриэбинэ оҕолоро ынырык баҕалаах этибит. Тоҕо диэтэр ханна эрэ ыраах тиийиэххин баҕараҕын булай. Кыра дэриэбинэ олорон улахан сирдэргэ тардыһаҕын булай дии. Ол иһин улахан сиргэ тиийэн улахан тугу эрэ ситиспит киһи диэн маннык баҕа санаалаахпын бу. Вот ол курдук спордунан холобура эрчиллэммит оннук ситиһээри чемпион буолаарыбыт олимпиадаҕа тиийээрибит ыарахаттары ордон тулуйаҕын булаа ким орто сөбүлээбэт дьартынар травма да бар. Эрдэнэҕин, сылгын ситиһэригин эрчиллэҕин була. Олох перегрузтааҥын били этигил баҕан баҕан дьартынан баҕан сүтэн хаалар була. Эрчиллиэхин баҕарбакка хасырда турар ынырык ыарахан. Ону барытын бэйэҕин кыайаҥын. Ол сыллах ыртаҕар улаханы кыайалла. Олох дьоҕойдоһон туруктаахпын кыайыахтаахпын диэҥҥин. Бу да уже уонча сыл буолла рюкзак. Устар эрдэхпинэ дьэ Легендарный рюкзак. Легендарный рюкзак видео. Кыһыл инде. Биир саамай улахан объект буолла дии бу спорт тугар. Отон Өрөгөй биһиги спортивный центрбыт та биир саамай саха эригэр улахан онон киэн туттар объект буолар. Отон 106 тыһыынча квадраттаах. Спортсменнарга анаан гостиницалаах, сбордары оҥорорго столовойдаах, билэргит кыдыатан беговой ареналаах. Онон улахан ити тэрээһиннэр бүт сахабыт сирин улахан тэрээһиннэрэ барыта манна. Манна болар буллари. Спортивный да буоллун, культурный да буоллун. Билэргит кыдыата бу Азия олоро буолбутунан биһиги то куораппыт иһигэр бу эрэ объекка буолбатах. Спортивный объектабытын барытын сүрдээх үчүгэйдик ремоннааммыт, бу дьон сэргэ эрчиллэригэр, онуттан оҕолор эрчиллэллэригэр ремонт баран сүрдээх үчүгэй туһалаах диэн технологиялары. Онно оҕолор дьон эрэллэр тугу көрөллөр булайти? Спортсменнар харыскалары бу кэллэ дии. Да. Бу оҕолор кэллилэр дии. Здорово. Здорово. Ханнык кэрчиллэҕиний? Бокс. Бокс. Боксаҕа да? А, молодец. Бокса. Сахалыы дорооҕо диир оҕолор. Манна туох баар эми спортивный школа бар боксаҕа. Эти биир коридор анараа өттүгэр. Вот, онон боксердар эрчиллэллэр бу өттүгэр. Бу өттүгэр була тустуктарбыт эрчиллэллэр булай. Көбүрдэрим не Бу эми ремонт баран көрөн, үчүгэй бай дизайннаах. Дизайннаах оҥоһуллан үлэ бара турар. Атаасын туох буолар диye билин Дальний Восток буолар диye. Ол иһин бу кэлии дьоннор эмиэ бааллар, ыалдьыттарбыт эмиэ бааллар. Хайа привет. Хоп, главный тренер. Здорово. Здорово, күннэ. Хайда хады? Кэлбит дьон эмиэ бааллар диye. А, бу кэлиилэр иин бааллар. Масын Дальний Восток кырыктыйда. Садаяхан. Индивидуальный А то Леонид Николаевич хатын Эй, улаш бәрін дерді. Улсан күрэхтии тохтообоппут эти инник улахан таһымнаах күрэхтиһилэр. Онтон Саха сиригэр биһиэхэ спорт сайдыыта сүрдээх улахан булла дии. Биһиги манна саха эрэһэрин күрэхтэһиилэрин ыыппаппыт Бу Уһук Илин округ күрэхтэһиилэрин, всероссийскай күрэхтэһиилэри сүрдээх элбэҕи ыытабыт. Онон биһи наһаа элбэҕи ыытар буоламмыт дьон уже буолар да буолар диибит. Буола турар, буола турар, буола турар. Этэбин ээ минна. Холобура, спорт үлэһиттэрэ өрөбүлэ суох үлэлиибит би. Тоҕо этэр тохтон понедельниктан пятницаҕа били кумааҕы үлэтэ, туох мунньахтарбыт, быһаарсыы, бэлэмнэнии, хаһаайыстыба, спортсменнарбытын бэлэмнэнии, тренердэр кытта үлэ. Онтон дьэ суббота өрөбүл аны күрэхтэһиилэрбитин тэрийэбит. Ким судьялыыр, ким тэрийэр, ким аһыллыытын оҥорор холобура да. Саба будет награждение элбэх үлэ буолар. Нар путевка быдьыыта индивидта. Сборныйга киирээри Олим барта принципиальный бай тохто күрэхтэһиилэр буолаллар. Маны кыайдаҕына халгыы ханнык ыраатын күрэхтэһиигэ бара иин диэбит курдук да. Олин сүрдээх үчүгэй ник күрэхтэһиитэ буолар. Ка бу Дмитрий Петрович Коркиммут бар. Дмитрий Петрович Коркиммут. Бу маннык бу суруйбута эппит тыллара бааллар. Дьол көҥүл норуот иһин диэн. Күүс кыайарынан сүрэх баҕатынан үлэлииргэ бэлэммин. Онуттан хас биирдии киһи саха киһитэ маннык тугу этиэхтээх диэн бэйэтин иһигэр. Дьон норуот туһугар күүс кыайарынан сүрэх баҕатынан үлэлииргэ бэлэммин. Вот, инньэ диэхтээх. Көр, лидердарбыт барахсаатылар. Итаҕын дьэ, хас биирдии киһи баҕа санаалаах буолуохтаахпын, Олимпиадаҕа барыахтаахпын, киэҥ талаһыахтаахпын диэн сыал-сорук туруордум диэн дии. Уонна Тихон Николаевич Скрябинчева дыгдырабит. Масын, маска көс мас бүтэй күрүөнүн үрдүгэр олорон кыайыахтаахпын диэбит олор кыайа этэ диэн. Кыттыахтаахпын эрэ диэн көспүт эбиккин дии. Ол баҕа санаа Хайдах кэлбитэ эйиэхэ? Тоти эппитин курдук баҕалаах буолуохтааххын диэн, мин бастаан оҕо сылдьан туох буолаайы. Та кыра сыллары туруорар буолан. Оттон бу биһиги эппитин курдук Азия оҕолоро күрэх киһитэ бастакы президент Михаил Ефимович Николаев тэрийэн ыытан бастакытын саҕалаан тоҕон алтааллаах Азия оҕолоро кыттыбытым. Ону кытта мин бастаабытым. Ол кэнниттэн миэхэ баҕа санаа үөскээбитэ. Нучча мечта үөскээбитэ. Олимпиадаҕа тиийэр, онно кыттар диэн. Маҥнайгы кэлэ оҥордоҕун дии. Онно көрөн бараммын хайаан даҕаны кыттыахтаах эппин Олимпиада тиийиэхтээхпин диэн сыл сорук туруордаабытым. Дьэ онтон саҕаламмыта мин улахан спортка бу барарым. Оннуттан бу Олимпиада тиийдэм. Төрдүс буолбутум уонна бэһис миэстэ буолбут. Это, конечно, кэнники сылланан сорто медаль ыларга, чемпионнарга сылланан, ол кыламмар кыаллыбатаҕа. Оттон хайдах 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 баарынан олохпут баран иһэр. Вот, ол курдук инник сыаллаах-соруктаах булуохунаҕа. Онно те Азия оҕолоро быйыл эмэ былырыын эмэ биһиэхэ буолла Сахабыт сиригэр. Уна элбэх оҕо оннук санаалааммыта буолуо диэммин это биһи баҕа эрэллээхпит. Оннуттан ханнык эмит оҕо эмиэ бу бу Азия оҕолоро кыттыытыгар кэлин олимпийский чемпион буоларын биһиэхэ баҕарабыт. Ол иһин да тэриллэр буллаҕа дии Ол иһин тэриллэр, онон спорт, оҕо спорда сайдарыгар оҕолорбутун спортка угуйааһынынан, онон кинилэр баҕа санаалаах буолуннар диэн тэрийэр Эн билигин бу бэйэҥ спорт спортсмен киһи, холобура министр буолаҥҥын, халайар үлэҕэ сылдьаҥҥын үчүгэй билэр буолуохтааххын. Холобура спортсмеҥҥа туох кыһалҕа баарый, спортсмеҥҥа туох тиийбэтий, эбэтэр халалта өттүттэн холобура туох өйөбүл баар буолуохтааҕый диэн. Ону дьэ билигин хайдах спортсмеҥҥа министерствоҕа халайан олороҥҥун хайдах көмөлөһөр соруктааххына? Ата бастатан туран спортсмеҥҥа условия оҥоһуллуохтаах буолаа. Дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ оттон көрөргө курдук элбэх биһиэхэ Сахабыт сиригэр 111 көрүҥ бар. 111 көрүҥ бар. Олортон 65 аккредитованный федерациялар бааллар. Онуттан бу балар бары бэйэлэрин көрүҥнэрин сайыннара атылар булай. Ону билэргит курдук билигин элбэх көрүҥҥэ биһиэхэ спортивнай заллара суох. Ол спортивнай заллара суох, ол иһин биһиги условия оҥоро сатыыбыт республикаҕа элбэх спортивнай объекта тутуллаллар. Вот ону таһынан оттон бу көрүҥнэринэн эмиэ заллар эрчиллэр заллар баар буолуохтаахтар диэммит оттон үлэни хамнаһыта ол иһин дьэ эти условия оҥоһуутугар күүстээх үлэ барыахтаах диэн этиэм. Тоҕо этэр ханнык баҕарар киһи холобура эрчиллэр зала суох буоллаҕына хайдах кини условията суох буоллаҕына кини хайдах спордунан дьарыктаныаҕай. Холобура сорох дэриэбинэлэргэ спортивнай зал да суох. Оҕо эрчиллиэн баҕарар, нэһилиэнньэ эмиэ эрчиллиэн баҕарар, күрэхтэһиэн баҕарар, ол да үрдүнэн заллара суох буоллаҕына кинилэр хайдах бүгүҥҥү күннээххэ эрчиллэннэр дуу, күрэхтэһэннэр дуу тугу да кыайбаттар да, ситиспэттэр да буоллаҕай. Ол иһин кинилэргэ биһиги условия оҥоруохтаахпыт диэн сыллаах соруктааҕы төлөнө-хамнаһы ыытыахтара. Бастатан туран. Иккиһинэн буоллаҕына, оттон бу отбор үчүгэй буолуохтаах. Бу республикабыт иһигэр конкуренция улаатыахтаах. Ол аата улуус иһигэр эмиэ үлэ күүскэ барыахтаах. Хас биирдии улуус бэйэлэрин истэригэр эмиэ отбор оҥороннор үчүгэй оҕолорун аны республикаҕа киллэрэн кытыннарыахтаахтар. Республика отбордаан баран оттон Дальнай Востокка, Россияҕа дьон кыахтаах. Иһинээҕи конкуренция баар буоллаҕына эрэ биһиэхэ бу онтон үчүгэй оҕолор тахсаннар салгыы атын конкуренцияны кыайаллар буллаан. Это конкуренция суох буоллаҕына оҕолор сразу мөлтүүллэр ото интересера да өтөр була. Yani кимнин даҕаны конкуренцияласпат буоллаххына этэргэ хайдыбаккын. Собственно сокуу дьаан диэн курдук. Ол итини үчүгэй отбор күрэхтэһиилэр өттүлэрин үчүгэйдик көрөммүт билигин үлэни хамнаһы ыытабыт диэн Холобура бу чэ көҥүл тустууга эн дьарыктанарын хаҕана маннык үчүгэй условия буолбатах этэ буллаан. Билигин була холу үрдээн тупсубут. Оттон ситиһиилэр кэлэллэригэр оччоччу билин томайдан турар. Условия бар. Билигин условия тэһин оҥоһуллар. Олор көрүм курдук бу триумфка түөт көбүөр аҕыс атын түөт көбүөр батар кылама аҕыс көбүөрүнэн билин эчиллэһэллэр. Урут мин эчиллэрим саҕана зал бар быыра бар этэ уа кварталга. Оны икки эрэ көбүөр этэ. Онон дэлбэх байки муньуллан барамы баппаккалар онно дьаачилаатылар этэ. Ону ханаабар онно элбэх байки дьааныр этим. Билин булаана бу көрөҕөт хас көбүөр бар. Аҕыс көбүөр. Аҕыс көбүөргэ билин оҕолор баппаттар. Олото билигин өссө элбэх киһи эчиллэр. Диэн этиэхпин баар. Ол үчүгэй үчүгэй көрдөрүү. Үчүгэй көрдөрүү, оннуттан буллаҕына бу билигин биһиги оҕолорбутун хайыбыта элбэхтэ күрэхтэһиигэ сборга оҥоруохтаахпыт. Күрэхтэһиини сбору эбэһээт хайаан даҕаны оҥоруохтаахпыт. Конкуренция холобура маннык чемпионнар оҕолорбут, манна үчүгэй талааннаах оҕолорбут атын регион оҕолорун кытта күрэхтэһэн тэҥҥэ күрэхтэһэннэр олору кыайталыахтаатахтарына хайда бараллар буллаады. Биһиги Россияҕа мустан туран Россияҕа лидер буолуохтаахпыт диэн сыл сорук Россияҕа Россияны кыайдаххына Европа арыллар, аан дойду арыллар, онтон Олимпиада да арыллар буллаады. Ол иһин буллаҕына сыал сорук оннук туруктаах диэн билигин үлэни хамнаагытыбыт, онтон науканы холбуубут биһиги да научнай тохтор үлэлэри билигин научнай отделлаахтар манна сыыспыга холобура. Ол сыыспалар наука отдела эмиэ күүскэ үлэлиир. Хас биирдии спортсмены кэтээн көрөр, уонна кинилэри былааннарын оҥорууга үксүн күүскэ үлэлэһэллэр. Былаан оҥоһуллар хайдах спортсмен хайаҕа баран 21 хонук эбэһээт сылдьыахтаах, онтон хас эрэ күнүнэн кини форматыгар киирэр, ыйааһынын маннык түһэриэхтээх, иинэн барытын соттуллар. Ити математическай расчеттар барыта. Уонна уонна ол математическай расчеттарынан барыта биологическай тугун көрүллэр була составляющий. Бу спортсмен организма хайдах итинниккэ реагируйдуур, уонна хайдах хаһан восстановить гынарын бартын суоттааннар уонна хайылараны барыта биллэр диэхнэхтэр дьоннор оннук буолбата хас биирдии киһи туга организм атын атын. Ол иһин хас биирдии киһиэхэ индивидуально оҥоһуллар интиттэрэ. Ол иһин буоллаҕына ити тохтообот маннык процесс диэн этиэх баарым. Ол процесс тохтообот процесс күн аайы күн аайы үлэлиэхтэрин наада. Ол иһин ити туох баа үлэ көстүбэт үлэ. Көстүбэт үлэ уонна бычак чымпыктаах диэн баҕайы үлэ диэн этиэхпин баар. Оннуттан быраастарбыт манна бу центр спортивной медицины диэн бар биһиэхэ манна. Ол быраастарбыт эмиэ спортсменнарбытын сопровождайдаан хайаан үлэни күүскэ ыыталлар диэн бар. Ол иһин ити ититигэр өссө күүһүттэн биһиги спортсменнарбыт элбэхтик күрэхтэстэхтэринэ онтон атын регионнарга күрэхтэстэхтэринэ онтон эрчилиннэхтэринэ сайдаллар баал. Биһиэхэ талаатынан сүрдээх элбэх, дьигинэн элбэх. Биһиги оттон бу ыраах атар буоламмыт ити кочумэҕлээх кыратык кэлэргэ барарга элбэх спортсмен барбакка хаалар. Олорор. Онто чугас сытар регионнар, онно Запад, Россия западной өттүгэр сытар, арҕаа сытар регионнар буллаҕына автобуска олордулар. Бэйэлэрэ массыыналарга тиийэллэр була. Чугас бу Нерюнгри курдук тиийэллэр бараллар. Чаас элбэх курдук тэйэ кытталлар ол иһин кинилэргэ түргэнник сайдаллар кинилэр. Вот, инник итинник холобурдар бааллар. Дьэ билигин бүгүҥҥү дьарыгын холобур хайдах буоларый? Ото билигин мин разминкаланыам, онотон арый кыра хоҕус ыйааннаах киин ылабын. Саһарабын, күүспүн билинэбин булай. Онотон кыратык тиритэн бараммын мин үксүн маннык бэйэм дьарыктан хатааппын эдэр оҕолорго били кэлэммин сүбэлии амалыы хатыыбын. Оны прием көрдөрөн бу киһиэхэ маннык маннык кыратык кэпсээн теорияны үксүн кэпсии хатыыбын. Тойтер тугу дьарыгы тон бэлэр тренердер оҥоттороллор була. Нагрузканы биэрэллэр, приему үөрэтэллэр, этэргэ дылы бэлэмнииллэр, онтон мин буллаҕына кэлэн тонкостары этиэхпин сөп, ханнык эрэ ситуация маннык маннык ордук иин диэмин, оны үксүн тугу кэсиятын психологияны хайдах толкуйдуохтааххыный, хайдах кыайыахтааххыный, ыарахан кэмҥэ ханнык ыарахан кэмнэр бааллар, ону хайдах ааһыахтааххыный диэн сүрдээх элбэҕи кэпсиибин, ону сүбэлии сатыыбын. Вот, ону мин холобура бастаан туста бүтэн баран 12 сыллаахха тренердаабытым. Сылаҥара. Сылаҥара. Тренердээ хоннаһа баҕарар этим. Дьигинэн, хэп, аны оллаана. Холонон көрдүм. Киирэн бараммын дьарыкка олларынан наһаа элбэҕи кэпсиир этим. Маннык этэргэ дылы билэрбин барытын, билимин барытын кэпсээһин. Ата я дая кэпсээһин. Ол сүһэбит. Онтон эмиэ иккис күммэр эмиэ ону же кэпсиибин, үһүс күммэр ону ыйы быһанны кэпсиибин, икки ыйы быһанны кэпсиибин, ону надоел буолан хаалбыт. Барытын истэллэр буолла. Эми маны билэбин дииллэр. Но кини хаһан да оҥоро илик буоланы. Өйдүү? Отторун көрө-көрө чо. Онтон буллаҕына, аха, онтон дьэ тоҕо Онтон бары куота сылдьыбыттары токуйдуум, хата хата дьиим. Онтон буллаҕына, чэ миэхэ мин тренер буолуохпун, хатаммат эбит диэтим. Онтон дьэ бүтэ аллым, алты ыйынан бүтэ аллым. Үлэлээн уже уорга тугунан первый замынан барбытым дии. Дьон олоруммун токуйдаатым. Оказывается, киһи үөрэҕи биэрэргэр холобура азбуканы да үөрэтэр бытта ааны үөрэтэллэр бастаан холобур бөөнө ҕала-ҕала ааны биллэҕинэ быны үөрэтэллэр онто я буква ол курдук ол курдук эмиэ холобура манна спортка эн билиигин сыыйа-баайа биэрэхтээххин этабынан теманнан оннук биэрэҥҥин сылы быһа растягивайдан хас даҕалы быһа растягивайдаан бу улахан спорт диэн улахан туох билии улахан билии ити этэр бат Александр Иванов биһиги олимпиеспит бу Улахан спортка тиийбит дьоннор академиктар диир спортка. Ол курдук ол билиини эмиэ оҕоҕо этабынан биэриэхтээххин. Мин буллаҕына барытын кэпсээһин бу. Академик билиитин диир. Билиин холобур эйиэхэ учуонай кэлэн баран туох бар билиитин барытын кэпсээстээн истээн бастан өр хэпкэ диин иккистээн кэпсээтэн ээ уже билэбин диим поло диим. Ото үстэ үстэ кэпсээтэ уже эй кэди совсем дии. Билигин холобур эти этаптарааһыҥҥын ити бэйэн этэрин курдук спортсмен барар тааҕын барытын аастын. Билигин булаана ана халаяччы этабын тахсанын кырдьык министр буолуу диэн эмиэ академик курдук буолууллар дии. Эн бэйэҕэр ис сүрэххэр ис дууһаҕар холобура хайата чугаһай спортсмен дуу халаяччыта дуу? Ону ис сүрэххэ спортсмен ордук буолла. Тоҕо этэрэн мин кыра ордехпиттэн оннук спортсмен буолабын улахан киһи ситиилээх спортсмен буолабын диэн Павел Павлович Пинигиннааҕы Роман Дмитриевтааҕы көрөммүн улааппыт киһи буолар. Оннук буолуохпун баҕарар этим буолар. Эмли ис дууһаҕар олорон хаалан хаалар. Уонна то мечтан Олимпиадаҕа тиийэн хайаан сахам норуотун туһугар блин хайыыбын диэн хаалан хаалар. Дууһаҕар хаалан хаалар. Блин да бу кырдьан олороммун хараҕар мечтаю Олимпиаданы кыайбытым буоллар дии холобура дии. Аны тиһанныыбын онтон буллаҕына үлэ чааһыгар этэр буллахына киһи үлэлиир киһи биситиһэр диэн. Спорт оннукка үөрэтэр. Холобура эн биир бу хоттороҕун хайыгын бырахпатаххына имби кыайыы кэлэр буллай. Үлэлиигин үлэлиигин эчиллэҕин көннөрүнэҕин сыаларгын күн аайы дьарыкка бааргын оччоҕуна эн ситиһиилээх баар. Ол же курдук үлэҕэ эмиэ оннук. Мин ити холобура эмиэ үлэҕэ эмиэ күн аайы барбын үлэҕэ бу отпускада дьыммынаар үлэбэр кэлэбин биир бартан курсы дела дьон бартан ханна эрэ сыыһаҕын биир барты чөй буолбатах үлэҕэр эмиэ туох эрэ хатаммат, туох эрэ кыаллыбат. Тоһороҕор ханна эрэ кыайаҕын, ханна эрэ үчүгэй кыайыылары эмиэ ситиһэҕин, ханна эрэ үчүгэй тэрээһиннэри оҥороҕун. Батта, эйигин холобура холобур оҥороллор. Ону эмиэ тулуйан сылдьыахха наада, онно дьөлүөн үлэлиэххэ наада. Онон үлэн түмүгүн мин бит дьоннор көрөллөр. Дьон көрөр, халайааччылар көрөллөр. Улиин булаан онтон билигин эдэр баай оҕолор кэлэн бараннар кыртык үлэлээн ба не мое дима барахаал холобура элбэх үлэҕэ оннук буолла диэн этиэхпин. Ону спорт курдук көрөххө, спортка кыркыркы баран не мое дима бардаххына ол спортка тугу да иһитиспэппин бу. Күн аайы үлэлиир киһи күн аайы эрчиллэр курдук. Эн биир результат көрдөрөр уонна туохана аҕалар бу дьоҥҥо дии. Кини үлэлиир киһи күн аайы үлэлиир киһи сыһыатын көннөрүнэр. Тупсан иһэр, тупсан иһэр, сайдан иһэр, хаҥатта хаҥаны билэн иһэр. Онон билигин холобура үлэбин көрөннөр миигин министр оҥорбуттар. Ол курдук ото бастаан миигин ол училище Олимпийского резерва өтө өйөөбүттэрэ. Кирдик Михаил Ильич өйөөн миигин первый замынан ООРга училище Олимпийского резерва баран үлэлээбитим. Үс аҥаар сыл үлэлээбитим замынан онно. Онтон манна бу Центр спортивной подготовки кэлэммин замнаабытым холобура да. Онтон өссө Мэҥэ Хаҥалас улууһугар тахсаммын аҕа баһылык солбуйааччынан биир сыл үлэлээбитим. Онтон мана ССП-га төттөрү аҕаланнар аны директордэппиттэрэ. Таһымынан тахсан. ССП-га эмиэ 2 сыл директордаан бараммын оттон первый зам буолбутум министра. Онтон уже министр буоллаҕым. Онтон бу Асет Сергеевич онно кини хамаандата дьоно правительство миигин көрөннөр, бэйэм хамаспын көрөннөр, өйөөннөр уонна министрин анаалахтара. Мээнэ бу мин чемпионум эрэ иһин оҥорботохторо диэн этээр гынабын. Мин холобура туох эрэ ол чемпион дуу, туох эрэ бу красавчик дуу, ол кинини оҥоруохха диэн ким да оҥорбот. Оннук диэн хох, ону өйдүөхтэрин наада элбэх киһи. Киһи ханнык баҕарар ситиһиини үлэлээн ылар. Ону өйдүөхтэрин эдэр ыччат эмиэ үлэлээн ылаҕын. Билигин мин холобура эмиэ дьоҥҥо онно эдэр ыччаттарга быһаара сатыыбын. Спордунан быһаарабын. Эн бастаан дэриэбинэҕэр спортсмен буолаҕын, дэриэбинээн кыайаҕын, онтон улуускун кыайаҕын, республиканскай турнирдары кыайаҕын, Россияны кыайаҕын, оннук барыахтааххын. Хотя сразу чемпионат мира тиийдэххинэ эйигин төкүнүтэ Ол курдук. Холобура хэптэ. Киһи маннык кыраттан саҕалаан үлэлээн, ити ону кыайдаххына оҥороллор. Кыайбат буоллаххына эйигин оҥорботтор. Дьэ, тустуу саалатыгар кэлэн олороммут биһиги республика сүүмэрдима хамаандатын капитана, биһиги эмиэ саха дьоно биир киэн туттар тустукпут. Элбэхтэ кыайыытыгар үөрбүппүт, өргөйдөөбүппүт Константин Капрыновы кытта көстөр. Дьэ, Константин. Бастан туран, кыратык бэйэн тускунан этэрэ. Чурапчы спорт школатын бүтэрбитин дии? Бастан туран барыгытар дорооболорун. Мин тустууга бэһис класстан аҕалаабытым. Интернат школаҕа үөрэнэ киирбитим. Тустууга табыллай. Эһэм курдук буолаарым. Холобура олимпийский чемпионнарбыт Павел Пинигин, Роман Дмитриев, Александр Иванов, бу тустуу Олимпиада тиийбит уолтар холобура Леонид Николаевич Спиридонов иин курдуктар иһин эмиэ холобур оҥостон Ну, Павел Леонид Николаевич оскуолаҕа дьоммун истээччим. Кини ситиһиилэрин истэ-истэбит, тэһин биир хайыы хаацкаҕа көрөөччүбүт. Онон оргестер булуктаах. Убайдарбыт да кэпсээчилэр стуллары, тарын видеолар хайлайтара им бабылачы. Аны блютуһунан ыыта-ыыта ыткарааччы үчү бабылачы. Леонид Николаевич холуоча билим министр быһыытынан уонна эн кинини о холобур оҥостубут киһи тустукта быһыытынан холу кинини хайдах ыҥылыыный? Эйиэхэ бэйэҕэр тус бэйэҕэр хайдах көмөлөһөрүй? Леонид Николаевич манна биһиэхэ кэлэн нар сүбэ болар. Аны көхтүүлэргэ барыга бар буолаатыр курдук көрөөччүм. Министр быһыытынан условия оҥорор, кини бэйэтэ эмиэ тустуук буолан, оннук курдук тустууктары поддержкалыыр бу. Капитан быһыытынан эн холобура билигин сүрүн эппиэтинэһин тугуй? Пример курдук буолар буоларым бу. Дьэ? Эппиэтинэстээх оҕус буолуохтааххын. Барытыгар туолтаргын өрө көтөҕө сылдьан, хайыы сылдьан диэбит курдук. Основной оннук. Он бирис физико-математическай кылаас Леонид Николаевич үөрэммит кылааһа. Бу кылааска учууталынан үлэлээбит Гаврил Васильевич Баишевы кытта дьэ оскуолаҕа кэлэммит кэстэбит. Эн бу оскуолаҕа кэлэн баран бастакы кылааһын Леонидтаах эбит Оннуга. Хайдах класстар этэй, Юрий Васильевич? Онус класска киирэр оҕолор бары атын-атын оскуолалартан кэлэллэр хөп, наборданан кэлэллэр. Олор истэригэр холобура ол Хаҥаластан, Дьокуускай куораттан, Бүлүү бөлөхтөртөн оҕолор мусталлар буоллаа дии. Вот, онон буоллаҕына аан бастаан холобура били бэйэ-бэйэлэрин кытта билсибэт оҕолор күө-дьаа буоланнар билсэллэр. Онтон дьэ вот социализация диэн буолар. Хас биирдии оҕо. Онон холоору холоон көрдөхпүнэ бу кылаас, холор техника технологическай кылаас бэйэтин кэмигэр түргэн баатык социализируйся гыммыта диэн өйдүүбүн. Онно оччолорго мин эдэрдэтим, оҕолор аҕыйах ыл мигиттан балыстар буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына Биир тыл түргэн булбут. Биир тыл түргэн баатык буолан билээт. Леонид Николаевич хайдах үөрэнээччиний? Уже биһиэхэ кымыс, по-моему, кандидат этэ. Кандидатынан кэлбит оҕото. Ол иһин буоллаҕына туттара-хаптара сүр диэн сахаларга өйдөбүл бар диэн стержень диэн нууччалыыта. Ону сүрдээх боҕуол кэлбитэ. Россия таһымыгар, республика таһымыгар хото сборга да бар. Но единственное кини кэлэн баран онтукатын билиги ити аныгы оҕолорго оннук көстүү хуох. А так буоллаҕына холору Ленка кэлээттаҕына хараазы онтукатын ситиһэ атыыр этэ. Көтүппүттэрин хайата доҥоро атыыр. Ол били ис бэрээдэктээҕин көрдөрөр буоллаа дии, ис дьиҥнээх бэрээдэктээҕин, онтуката били ол иһин оннук ис бэрээдэктээх буолан холобура иһин үрдүк таһымҥа спортка көрдөрүүлээх. Все-таки спортсмен ол физическэй эрэ сайдыыта буолбатаҕа. Спортсмен үрдүк көрдөрүүгүнү көрдөрөрө, үрдүк таһымҥа тахсара буоллаҕына ис бэйэтин бэрээдэгиттэн, бэйэтин организуйдуу сатыырыттан онтон тутулуктаах буоллаҕа дии. Вот он это, конечно, более. Оттон билигин холобура бу үөрэппит үөрэнээччилэргит, оҕолоргут маннык улахан халайаччы буолаллара, итиһиилээх буолаллара, холобура учуутал дьоҥҥо эһиэхэ хайдах хайдах туохана үөскэтэрий? Антон астык, астык холоро мин үөрэнээччилэрим истэриттэн ол допустим тэрилтэ халайааччылара буолбуттар, республика халайааччылара буолбуттар. Ханы хастык була. Холоро биир үөрэнээччим мэр Евгений Николаевич Вот. Там кини кыра класстарга үөрэппитим. Улахан класска была Виктор Филиппович народ учителя үөрэппитэ. Вот. Антон Леонид Николаевич мен эти улахан класска үөрэппитим. Вот. Еще болтар. Это уникальный шанс. Выпускники прошлых лет. Образца, образца 1998 года. Эһиги класс солбуйааччылар. Гаврил Васильевич биһиэхэ тоҕо этэ? Классный. Классный руководитель. 32 сыл учууталынан үлэлээн, аамай талыы үчүгэй талааннаах оҕолору үөрэтэ дьарыгынан киэн туттубуппулар. Эһиги биһиги инникилэрбит буолаат, онон үчүгэйдик үөрэнэҥҥит, Сахабыт сиригэр эмиэ үчүгэйи оҥоруохтаахпыт диэн үөрэниэхтээхпит. Онон оннук санаалаах буолуохтаах. Патриот диэн үчүгэй патриот буолуохтаах. Чалан кытаатым. Онур үчүгэй хаска бар вообще үлэ күдүлээх бар просто таҥастаахпыт тоҕо сыллар үлэ кыһыл пуховик гиинди кулуктартан улахан майылар иин бары Бу лицейга чолго ырка улла ди ырка диэн. Республиканский колледж диэн этэ. Онно оскуопка иһигэр РФМШ диэн били уруккутун урукку аата баар этэ. Ону ким эрэ ыҥырыытынан дуу, эбэтэр дьонуҥ ыытыыларынан дуу, бэйэм баҕаран туран дуу, хайдах кэлбиккиний? Оттон мин кэлбитим диэн эдьиийим математика учуутала. Аҕам туга эдьиийэ Кини буоллаҕына математика учуутала биһини олох оскуолабытыгар үлэлээтэҕэ өр сылларга. Онон булааны кинилэргэ наар оонньуу дьиҥнэхпинэ бile задача биэрэр, онно компот ырар этэ наар. Онно задачалар бөҕөтүн биэрэр, онно суоттаатаххытына бу компоту чиибит диэн дьэ онно биһи суоттаадыгаттаах була. Билэн алакка мотивациялаан дьарыктыыр эбит. Биһи ону билбэппит да онно оны үөрэтэр. А так буллаҕына тоққа bunна ол туттарса кэлэргэ би дьигинэ алхас кэлээбитим. Диэххэ аса да эрдэ баай кэлээбитим тоҕо эрэ ол күн. Ону биир оҕо ыалдьан хаалбыт да хайаабыт этэ, ону эдьиийим кэлэн миин көрөн баран, «Э, бардыбыт, куоракка басаат, манна туттарсыы». «Э, барабын буолла» диэн үөрэ-көтө. Онно били киһи куораты көрүөн баҕарар бу дэриэбинэ Уонна спортсмен буолан кэлэ бара үөрүйэх булаам дии. Олохсо баран кэлэ аллыбыт, аны саас бугукка кэлэн туттарсыы буолбута. Дьонно туттарсыбыт математиканы, физиканы, там араас тохторго маннык экзаменнары оҥортообуппут. Олимпиада курдук буллаай. Оломнон оҥортоотубут, онтон өссө туох баара дии, устный. Тоҕо Экзамен. Потом маны кэпсэтэллэр. Собеседование дии курдук. Маны ол кылма эмиэ предметтеринэ математикаҕа эмиэ, физикаҕа эмиэ, ону мин физикаҕа ким Потапов, блин, народный учителбыт Виктор Филиппович ровно миин туппута. Ону чөй баатыга би физиканы ону баны ыйтар, ону улаханнык бэлэмнэмэтэх булаам, өлүн билбэппин. Ол кылма этер кугаахмын көрөм этэ, тустуккун да дии булаан, ха, чочоо тустуунан ыйтыбын диир. Оны тустуунан бу маннык стойкаҕа турдаҕына дии руйдур. Туга били центр тяжести ханна баары диэн чөй баатык бартын. Физиканы оннук ыйтта, Онон чөй баатык ону көрөн бартын кэпсээтим. Оны э билер эбиккин бутта диэтэ. Онун улахан баал турбута. Олен билем би мин Виктор Филипповичка махтанабын буллаайы, онно учуталым диэн үөрэбин буллаайы. Эни курдук улахан учуталлар сөптөөх үчүгэй педагог булан хаятаҕа ди. Көрөн кииттаҕа ди. Кини боростойдук иитэн бааманы билбэппин, э билбэт эбит эми сыйа миһин эмиэ сөбөдө буллаайы. Онтон сайын лааҕыр буолбут. Бұны үөріне-үөріне хас да үс түттө таптаах, түһүмэхтээх туохтары били экзаменнар туттаран конкурстары аастахпыт. Балаҕан ыйыгар томанна бары тиийэн кэллэхпит. Общага, общага. Хайдах Осена Леонид Николаевич бастаан көрсөн баран түгэннэри дьүүн да уонна хайдах үөрэннэҕэй кини? То бу эппитин курдук ол сайын дьоҕурлааҕы кэлэн дьон бисибиппит, ону бастакы бисибитим диэн дискотека буолаары турар этэ ду, хайдах этэ ду. Ону арай биир хоско киирбитим. Ону кэпсээбэ диин. Ол ол ыстаанын түктүү турар эбит. Аны туора джинсы буолбатах ыстааннар бааллар этэ. Аны дьэ бүрүүкэ курдук уол стейкалай түктүү турар эбит, аны киирэммэт таам иһин куорат оҕойдардаах буолан манна үтүктэммэт көнө буолуохтаах диэппэр киһим хаталан көбүс көтү үтүктээми. Онтон дьэ бисиһэн ол кэннэ Джинсаны кырыылаах гына үтүктүү турар. Ол кэннэ бисиһэн бараммыт баччааҥҥылата уже быйыл сүүрбэ тохсус сыл буолла. Биспиппит. Хааспыт олохпут тухары маннык бэйэбитин өйсөн баран иһэбит. Тоҕон алта сыллаах ол кэллэхпит Тоҕон алта сыллаах. Мин как раз Азия оҕолоргун кейин бастаан баран. Дети Азияны кэлбиттен кэлэммин. Аны бу оскуола кэлэн баран бу хайдар оннук туох баай активный дьон мустаабыппыт спорка ин сыһыннаах онно баһаама угуйааччыбыт Леонид булла. Онно гынан оскуола оҕотун барытын кучуйан оскуолабыт оҕото барыта спортунан дьарыктана булаабыт. Били көрөллөр бу биасы да үрэбит дьарыктана барабыт аны бу үөрэ өттүнэн буолбакка эт хаан өттүнэн барыта эрчиллибиттэрэ онно бу оскуола мин санаабар атын онно таһымга тахыбытатта бу улахан өҥө баар буола диэн. Онуттан хаама өйдөөн хаалбыппыт диэн туох буолла дии. Учуталлар сүрдээх туохтар этэ педагогтар диэн. Ити биле эппитим дии Потапов курдук да. Онуттан общага олоробут, үчүгэй доҕордоһуу, онуттан ынырык элбэхтэ үөрэнэн тахсар. Сарсыардатта киэһэ үөрэнэр сөп. Онуттан киэһэ өссө ужиннаан бараҥын, өссө хаалаҥын, 11 чааска өссө задание оҥороҕун. Алдьархай нагрузка дьигинэ. Күүскэ үөрэххэ били хайыллар этэ улаай. Ону туга мин спортсмен буллаам, дьонно улаана туох диэххэ атын эйгэ уллай. Били манна онто манна киирэбин, манна олох атын эйгэ. Оҕолор көрүүлэр атын, сыллары соруктар атын, маннык олох атын эйгэ. Мин оннооҕор дьээбэлэнэ этэр этим. Мин ойуун курдук атын эйгэттэн атын эйгэҕэ көтөөн дьон диэн. Тоҕо онтон туохха тиийэм, дьарыктана тиийэм була туохха тустуу залыгар. Аны тиийэ олох атын эйгэ буолла диэхтэ. Татьяна Петровна, Николай Николаевич орто уолгут эбит Леонид Николаевич эһиэхэ. Үһүс оҕо. Үһүс оҕо. Эһиэхэ хас оҕолооххутуй? Түөрт улахаммыт кыыс уонна үс уол. Оччо уолаттар элбэхтэрэ үчүгэй буолуо эһиэхэ. Оннук бэ. Дьэ улааппыт кэссэҥ. Ота кини олох кыра кыра эрдэҕиттэн бары өтөн дьиэҕэ үс уол буоланнар быраатынаан постоянно иккиэйэҕин курук оҕоҕун көрө сылдьар диэн хайыыр этибит. Үһүөн бииргэ оттон курук бастакыннан бииргэ сылдьаллар. Тубайдары тугунардан үтүктээн уонна кыра сылдьарын оттон туох этэ активный баҕайы этэ барытын бэйэтэ дьаһайар туохтуур убайдаах быраатын кини үксүн основном туохха барытыгар илдьэ сылдьар бараллара кэлэллэрэ кини хайдара дьаһайар курдук этэ ону маны буруйу оҥордохторо эмиэ бастакыннан кини өрө көтөн тоҕо оннук буолуохтаайдан бастакы вопрос биэрээччи кини оройго батыллааччы кини буолааччы онтон убайдаах Убайа кини кэннигэр турар, бырааттара вообще кэннилэригэр түһэн хаалар этэ. Онно гынан куру кини инники вопрос биэрээччи кини тоҕо диэн боппуруоһу ону тоҕо оннук буолуохтаай диэн тылы туттар этэ. Онуттан биһи бары кыра эрдэхтэриттэн олоо үс саастарыттан даҕаны оттуур эти бары сүөһүлээх этибит. Сылгы да баар, сибинньэ да баар, куурусса да баар. Барытын оҕолор көрсөллөр этэ. Оттуу сылдьарбыт бары алтыа буоламмыт бары бэйэбит биригээдэ дьоннороҕут диэн күлээччилэр. Ону бу оҕо уолаттарга паапалара кыра кыраабыл оҥорон биэрбитэ. Ону инникилэтэбит, киһиргэтэн барабыт, ону бара тураллар. Онтон биһи барабыт ол кинилэр кэннилэриттэн. Онтон арыы улааппыттарын кэннэ сэттэлээх хотуур баар этэ. Ону ол хотуурдар оҥортоон биэрбитэ. Ону бастаан били от хоппот буоллаҕа дии, оту ол иһин буоллаҕына уулаах сири оҕустарар этибит. Оччоҕо дьэ эмиэ били уулаах сир ото сымнаҕас буолан инники түһэллэр, үөрүү-көтүү бөҕөтө буолаллар оччон. Уонна то оттуу сылдьаммыт наһаа күнү быһаттан туохтаабаппыт. Омурҕан бириэмэтэ күрэхтэһэр этибит. Лэкэттэн лэкэҕэ сүүрэр этибит. Мин орут атайын арый сүүрэр буолан миин сырыһын, бэйэм сырыһыннарар этим. Тустар этибит. Арай биирдэ, арай биирдэ көрбүтүм халлаан көстө сой. Арай уолаттарым миин террор. Өттүктэн онтон биирдэ көрбүтүм арах куотан бара хааларбыт, олох да бары куотар буола хааллылар. Онтон үчүгэй баттык туоха футболлу барааччыбыт дии бары алтын уонна дьэ күрэхтэһии бөҕөтө буоларчыт. Ону куруук бу сымсым аҕай буолааччы. Кини элэгэдьитэ ханан эрэ куота охсон киллэр охсубут буолааччы. Ол туга буолааччыбыт. Ону ытык түгэттэр. Тустуу игин эһэхэ хайдах дьиэ кэргэҥҥитигэр хайдах кэлбитий ол окко сылдьан тустарыы буоллахат. Хуох. Онно була биһиэхэ тустуур эрэ баар этэ. Дэриэбинэ тустуур эрэ баар. Ону буолла улахан уолбут бастаан сылдьыбыта. Онно би буолар детсадка дьалар буола. Ону детсадтан бырааттарын улаттаан баран онно ол туоха илдьэр. Залга илдьэ барар буоллаа дии. Ол курдук ону тустар этэ уонна арый кыра хос туохтууллар этэ. Тумуулууллар иҥин этэ, дьаллар иҥин этэ. Ону хайдара гынан бу спортивнай тугунан дьарыктыахха наада диэммит оннук сылдьыбыттара. Оннук кыммыттар бастаан Валерий Архиповичтен тренер үлэлээбитэ, онтон ким кэлбитэ? Олег Дмитриевич кэлбитэ. Олег Дмитриевич кэлбитин кэнниттэн олох бириэмэтин тутуһуннаран, олох барыта олох строго оҕус тутар быһыылаах этэ. Аны били оскуолаттан кэлэн баран мас иин киллэрэллэр, муустарын мастарын киллэрэллэригэр киирэн истэхтэр ровно чаһыы туруорну көрөм Ома үс буола хаалбыт, билин Олег Дмитриевич отжимание оҥотторуо дьаман аан таһыгар мастарын сүөкээн баран сүрэн хаалаллар рюкзактар суумкаларын ыллылар даҕаны оннук гынан түгэннэриим баар буолааччылар. Ол курдук оттон уонна бу уол буолана тустуон наһаа баҕарар этэ рутуркаттан били ким оскуолаттан ким эрэ дьэ бараллар ким эрэ дьэ барбаттар онно оолах ытыы-ытыы Миин илдьэ барбатылар оҕо тыыр уулуссаҕа хайда хайдаҕай диэм. Арай истибитим бэйэбит уолбут куолаһа иһиллэр. Уулуссаны биир дэриэбинэ биир гына ытаан кэлэр этэ. Онтон Олег Суох буолла. Онтон Олег Дмитриевич биирдэ эмиэ били дьибэппит диэбитигэр мин дьэ барар буоллум диэн биһиттэн хомунна. Уонна ол массыынаны сыссабыт үһү. Ону хайыахтар илдьэ барбыттар этэ. Чэ оннук гынан илдьэ барар ол курдук ытыы-ытыы сыссан тустар баҕа бөҕөтө этэ. 63 үстэн үс сыл үлэлээбитим онно үчүгэйдик. дьарыктанар этим бэйэбин уонна армия барбытым. Бэйэни туохха Бурятия первое место куруук Бурятия сүүрүүгэ туохха туохтурга уонна турникка кыайар этим. Ары бары туохтаан тахсаҕын маннык арааһын айдаан туохтаан алдьархай үчүгэй бурятияны куоталаһа туохтуугун бурят онтон баҕа туохтаабыта буолуо бу дьарыктанар олох пиэпиэтэ олох тахсан тахсар инни Аҕабыт тоҕоҥон Спортивный. Канаттаах, тарда көрүөлэ алманы киирин тардаҕын. Оны штанга. Охоны туох тоһуган. Барта бэйэтэ отдой. Бу тугунан ылан туохтугун тугунан тахсаҕын уонна тугунан Билиҥҥэ турар. Турар. Хоро. Ол муннугун көмөлөһөн сүрдээх олимпиада тиийбит эбит батта. Ник буолуохтаах. Ата бу Мин Олимпиада тиийиэхтээхпин диэн тыллаах этэ. Аха, онно буоллаҕына кини ол Олимпиада сылдьыбыта хата ми иккитэ аан дойдуну Олимпиаданы көрдөҕүм дии. Уогут тустара хайан да көрөҕүт. Аты көрөөччүбүт кини боппута. Бобооччута уох кэлимэҥ ити дети Азияга иҥин ола ыһыы хаһыы бөөтө буолар. Ону мин буоллаҕына Афина барбыппар кыра дэйбиирдээх барбытым. Уонна дьэ уолбун ыраастыыбын. Уонна дьэ күүс күүспүн күүһүгэр эбэбин дии диибин онно гынар этим. То онно иһин арый хайыыбын быһыылаах этэ. Тустуук уолаттар иһин урут били бу уола кытта тохтуур кэмнэр оҕолор иһин барыларын билэттиибит. Дьөппөҥҥө тустуу күрэҕэ буолар. Ким Гребнев киэнэ. Онно тыбыс тымныы кулуупка оҕолору хоннортууллар. Ону бу уол буоллаҕына хайдах тыбыс тымныы кулуупка хоно сатыахтара диэн 16 13 оҕону дьиэтигэр аҕалан хоннорор этэ барыларын. Ол иһин уолаттар бары билэллэр. Ол диэбит улахан буолан бары киирэн банаан утуйар идэлээхтэр этэ. Оннук гынач ол тыбыс тымны кулукка утуйа атыахтара до диэн барыларын аалтыыр этэ. Онон ола урутуруккатта диэки дьаалта быһааран кэбиһэр. Быһаарар этэ. Уонна кылааһыгар үчүй батык уолаттарын барыларын имиэһин тохтур этэ. Хомуна концертка кытталлар этэ. Уолаттар бары үҥкүүлэхтэн баҕарбаттар була. Ону бары үҥкүүлүүбүт диэн барыларын үҥкүүлэтэ таһаарар. Ааха, барыларын таһааттыыр. Ону дьэ ким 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 хаатыҥкалаах, ким наскылаах тахсан дьону үҥкүүлээн этэрбэстэрин умна эбиэлэр, о мэниктии сылдьаннар уонна оннук тахсан үҥкүүлүүр иин этилэр. Хайарга иин барыларын дьаһайан дьаһайар быһылаат. Уонна сүүрүүгэ да бары иһин үчүгэйдэр этэ. Оны ити миин батаннар быһылаах диир этим. Сүүрүнэн дьарыктаммытын да? Оскуола сылдьан легкая атлетиканан дьарыктанар этим. Это урут ГТО нормата этэ буолла дии. Ону ГТО норматын үчүгэйдик туттардыҥ да уже эйигин командаҕа ылаллар. Туохха була Томскайга пединститутка дьиҥинэн хайыһарга командай туоха киирбитим уонна бу Николай Николаевич кэргэн тахсаммын туора хаалбытым. Ата Николай Николаевич, элбэх уолаттардаах киһи үлэҕэ хин эйэхэ сынньалаҥ буолуо уонна үлэнэн кыайаргыт бэт буолара. Захай булла. Элбэх буолааты. Ол курдук дии үлэтэ үс уол туохтуур үһүдэн быдан диэбитин электрик буолабын хаамый куа Уот барда да баран хаалар. Үс уолга бэйэлэрэ үллэстэн хотон буоллун ол хаҕана адьаххай сибиинньэ диэн ынах диэн куурусса гина барыта баар улахан туохтуурга үлэтин оту биэрэн баран туохтуурга кэнниттэн кэлэн үлэлиибин хотону ыраастаан бардын кыайан кыайамар сус бэбиккэрэ хаалам Эһэ хаһан үлэҕэ бүтэр хаһан оонньуура Оонньуу кэлбэттэ диэхэ. Үлэҕит бүппэт дииллэр. Ата эһэхэ билигин онно махтанар эбитэ үлэҕэ Оттон үлэнэн тылбашы үлэлиир этим бу Мин буоллаҕына папа энергетик буолла биэс нэһилиэги көрөр буоллахтар. Ну уоппарда да баран хаалар. Мин буолан детсадка воспитателлыыр буоламмын уруп буоллаҕына хасыар да эһэттэттэн үлэлиим буолла. Ол иһин уже Уже алтан ааттан дьиэбиттэн тахсан барабын. Уонна иккигэ үлэлээн бүтэбин. Оччо дьиэбэр иһин маҕаһыынынан иинэргэ үскэ кэлэбин. Киэһэ буол киэһэ өттүгэр үлэлиир буоллахпына биир аҥаарга дьиэбиттэн барабын, киэһэ тоҕус аҥаарга биирдэ кэлэбин. Ол иһин буола бу оҕолору самостоятельно үөрэтэр этим барытын. Первый класска киирдилэр, оһоҕу отторго, оһоҕу сабарга, аһа астыырга барытын үөрэтэр этибит. Ол иһин бээлэрэ дьиэни-уоту көрөн олороллор этэ. Оннук этэ. Татьяна Петровна, билигин дьэ бу оҕоҕут республика биир улахан халайааччы буллаҕа дии спорт уонна физкультура курдук киэҥ эйгэлээх министерствени халайан олорор. Министр буолбутугар эһиэхэ туох анаа үөскээтини уонна туох эрэ оннук баҕар ити тустуутугар көмөлөһөрүн курдук эмиэ били ханаҕынан иһин тугу эмит көмө тирэх буоларын да. Өйөбүл буолаарыбыт улаханнык тирбиикин хатаабаппыт. Ол буолар көмөбүт. Көмөбүт ол буолар. Кини хайда эмиккинэн дьону кытта эйэлээхтик үлэлээтин диэммит. Алгыбыт эрэ буоллаа дии. Үөрэбит. Дьон хараҕар куһаҕаннык көстүбэтин диэн дьон кинини туора көрбөтүннэр диэн биһи ону эрэ алгыыбыт. Аты бу бииргэ төрөөбүттэр убайым Женя, братым Петр, бу бииргэ армияттан кэлбитин этин хааска түстэхпит дьэ ону бу хаарскабыт шүйбады манны кыдьар. Тото бу кыра дьыыппыт кыра дьахпыт туста туста да бутугар тэрээһин буолбут да сүүрэн киирбин быһыылаах да дьэ убайым таһаара турар. Бу сылдьаҕын дьэ. Бу мен сылдьаҕын бу убайым биин таһаара дьэ Ити детсадка били күрэхтэһии буолбута. Ыһыах курдук. Онно кини эмиэ киирэн ол тохтаары гына. Бу бырааппын кытта наар диван тугуор олорор этибит. Бу маттыкатыгар үрдүтүгэр тахсаммыт. Оҕо сылдьаммыт наар көрөр этибит. Анатолий Анатольевич Петров старший тренер Хаҥалас улууһун киэнэтэ. Это бу сборга сылдьан хайа Казахстаҥҥа пик бар пионеров диэн Ол үрдүтүгэр тахсан барыммыт сахалар сборга дьыммыт хааска түспүт. Хайа үрдүтүгэр турабыт ити үс тыһыынча хасар этэ үрдүгү. Вот. Бу дети Азияга бастаан бастаан баран туруун. 96 аллах дети Азии. 96 аллах дети Азии. Итинге брата Петя эмиэ дзюдоға бастаабыта. Дзюдоға бастаабыта брата. Ага. Это улахан кыайыппыт эһиэхэ дьиэгэ. Бу Саха сирин хамаандата. Биһи дэриэбинэбитэ үс биир уол боксаҕа Лебедев Степа диэн уол боксаҕа онон ити спортивная школа Интернат арыллыбыт ити. Интернат арыллыбыт. Ол түмүгэ бу. Ол түмүгүнэн. Онно бу Олимпиада Афиныга туста сылдьабыт. Бу Олимпиада кэнниттэн, Пекин кэнниттэн кэлэн штурву көрсүппүт. Бу били ФМШ-га сылдьыбыт одноклассниктары Онно бу дьиэ кэргэним хабайбалаабытым. Онно бу билиҥҥи билигин оҕолорум бу бааллар. Улааппыттар уже. Улаатар. Улаатан булай. Өссө бу биир хааска бар үчүгэй. Көрөр Нар доваттыыр этибит. Сборга дьон туоба шашки. Домакка ин сүөдэр этэ. Сүүрүүгэ домакка ин. Бу Роман Дмитриев уонна Турлуханов бар. Бу Турлуханов диэн Казахстан туга тустуутун президенэ. Ума бу бар хаартыска үчүгэй Карповтыын уолаттарбыт түһэрбитим. Вячеслав Павлович Карпов. Бу Олимпиада барар этим Казахстан президенигэр киирээри туран түспүт хаартыска. Шогун Нурсултан була дии. Нурсултан Олимпиадабыт Пекиҥмит киэнэ бар хаартыскалар элбэхтэр был. Бу сборная России сылдьыбытын молодежка. Ол хаартыскалары бааллар. Бу легендарный хаартыска. Макаш Муртазалиев билигин Дагестан старший главный тренера. Кинилин тустааччыбын. Тренер бынан. Бу карара бу бастакы тренерим. Олег Дмитриевич бу били Владимир Григорьевич. Ити Афиныга түспүппүт. Шейн хаартыскалар диван. Киһиэхэ Хаамай күндү дьоннор төрөппүттэрэ ыллайы. Ону холобура мин таҥараҕа махтанабын була. Маны дьоҥҥо-сэргэҕэ түбэһэн, төрөөбүппүттэн, иитэн, үөрэтэн, такайан, үлэлэтэн ииттэхтэрэ диэх. То былыр биир саҕалаах оҕолор бары дэриэбинэ улааппыт оҕолор бары улааппыттара ол диэн Отол да буоллартан бу кинилэр спорка сыһыаран, да биһиги баҕабытын толорон, тоҕону үлэлэтэн, мас мастаан, мас кэрдэн, да үлэлээн улаттахпыт. Ол үлэлээбиппит тоҕолуур булай. Үлэ барыта биир булай. Ыарахан, били биир ыарахаттары көрсөҕүн барытын тулуйуоххун наада. Вот ол ол онно до конца оҥоруоххун наада дии курдук бүтэһиккэ дылы хаалаабакка бүтэриэххин наада. Үлэ барыта итини барытын үөрэтэр буолла дии. Вот ол иһин буоллаҕына дии билигин оҕолору эмиэ оннук үөрэтиэххэ наада дии үлэннэн. Онон бу холобура мин төрөппүттэрим үрдээх үчүгэй дьоннор. Аҕам олох туох киһи буоллаай. Холобур буолар киһи. Инник дьоннор баар буоланнарыттан. Онон ийэм педагог буолла. Хайдах оҕолору ол күрэхтэрийэн да кэпсэтэ хынньатан ханнары хынньатан ханнары мотивациялаан чүй байытык маннык иттэҕэ дьот. Ол интикете буолуохпутугар туһалыыр диэн этиэх баҕаран.